La pantalla se iluminó de golpe. Y allí estaba él. Como un fantasma que había cruzado el Atlántico para clavarse en mi pecho. Enrique. ¿Eres tú? Dios mío. No puedo creerlo. Murmuró Tomás con esa voz ronca que aún me erizaba la piel. 30 años después. Mi corazón se detuvo en seco. Porque en ese instante el pasado me devoró entero. Y supe que nada volvería a ser igual. Me llamo Enrique. Y vivo en San Sebastián desde que el mar me trajo de vuelta. Huyendo de las sombras de Madrid. Aquella videollamada era solo una formalidad, mi sobrina. Que vive en Barcelona. Insistió en que hablara con un amigo suyo de Nueva York. Un tal Tomás que había oído hablar de mí por casualidad. Es un tipo interesante. Tío. Le encanta la historia vasca. Me dijo ella riendo. Yo. Con mis 60 años a cuestas y el cuerpo que ya no responde como antes. Accedí por cortesía. Ajustando la cámara de mi viejo portátil sobre la mesa de la cocina. Con vistas al monte Urgul que se perdía en la niebla de noviembre. El viento del Cantábrico azotaba las ventanas de mi pequeño piso en la parte vieja. Y el olor a mar y a chacol y rancio de la cena anterior flotaba en el aire. Pero cuando su rostro apareció. Pixelado al principio y luego nítido como un puñetazo. El mundo se desmoronó. Tomás. Mi Tomás. El chico de ojos verdes y sonrisa torcida que me había robado el alma en el verano del 94. En aquellas playas de San Sebastián donde nos besábamos a escondidas. Con el miedo de la España posfranquista aún latiendo en nuestras venas. Desaparecido en el 95. Como si la tierra se lo hubiera tragado. Su familia juró que se había ido a estudiar a Bilbao. Pero yo sabía que era mentira, lo había buscado durante meses. Llamando a puertas cerradas. Susurrando preguntas en bares de homosexuales clandestinos donde el SIDA acechaba como un verdugo. ¿Y ahora? Aquí estaba. Con arrugas en las comisuras de los ojos y una barba canosa que no le conocía. Sonriendo como si el tiempo no hubiera sido un ladrón cruel. ¿Tomás? ¿Eres? ¿Tú de verdad? Balbuceé. Mi voz un hilo tembloroso. La conexión tartamudeó un segundo. Y él inclinó la cabeza. Como hacía siempre cuando se emocionaba. Sí. Enrique. Soy yo. He cambiado. ¿Verdad? Pero tú. Sigues siendo el mismo. Ese pelo revuelto. Esa mirada que me deshacía. Reí. Pero fue una risa ahogada. Un sollozo disfrazado. ¿Cómo explicarle que yo no era el mismo? Que después de su desaparición. Me había casado con una mujer por presión familiar. Que había tenido un hijo que ahora me odiaba por ser quien era. Que había enterrado mi deseo en botellas de vino tinto y paseos solitarios por la Bahía de la Concha. Hablamos durante horas esa noche. Ignorando el reloj que marcaba las 2 de la mañana. Me contó que había huido a Estados Unidos en el 95. Perseguido por su padre. Un falangista empedernido que lo había pillado conmigo en la casa familiar de Gros. Me pegó hasta dejarme medio muerto. Enrique. Me dijo que era una vergüenza para la familia. Que los maricones como nosotros merecíamos pudrirnos en el infierno. Sus palabras me helaron la sangre, recordé las noches en que Tomás llegaba con moratones que atribuía a caídas tontas. Y yo. Ingenuo. Le creía. Me contó como su madre.
En secreto, le había dado dinero para un billete de avión a Nueva York, a donde había ido un primo lejano. Allí se reinventó, trabajó en bares de Chelsea. Se unió a la comunidad gay en plena crisis del SIDA. Perdió amigos y amores en el camino. Hasta que encontró estabilidad con un hombre llamado Javier, que murió de cáncer hace 5 años. Ahora, vivía solo en un apartamento diminuto en Brooklyn, dando clases de español en una universidad comunitaria. Yo, por mi parte, le confesé mi propia ruina, el matrimonio fallido con Carmen, a quien amaba como a una hermana pero no como a una esposa, el divorcio escandaloso en el 2005. Cuando España legalizó el matrimonio gay y yo, cobarde, no me atreví a salir del armario del todo. Mi hijo, Miguel, me llamó degenerado en una discusión familiar y no me habla desde entonces. He vivido a medias, Tomás. Siempre pensando en ti, en lo que pudimos ser. Él asintió, con los ojos brillantes. Yo también. Nunca te olvidé. Por eso, cuando tu sobrina mencionó tu nombre, supe que tenía que verte. Aunque sea por una pantalla. Al día siguiente, el mundo parecía más vivo. Caminé por el bulevar, deteniéndome en cada pincho bar para brindar con un chacolí fresco por ese reencuentro imposible. San Sebastián, con su mezcla de orgullo vasco y elegancia europea, me abrazaba como un viejo amigo. Pensé en escribirle un mensaje. Pero en cambio, le propuse algo loco, que viniera. Vuelve a casa, Tomás. A nuestra casa. Él dudó. Habló de su trabajo, de la visa. Pero al final dijo sí. Llego en 2 semanas. Prepárate, Enrique, porque esta vez no huiré. Esas 2 semanas fueron un torbellino. Limpié el piso hasta que brillaba. Compré sábanas nuevas y un libro de poemas de Lorca que siempre quise leerle. Pero el miedo se colaba en las grietas, ¿y si no éramos los mismos? ¿Y si el tiempo había erosionado lo nuestro como las olas al acantilado? Llamé a mi hermana, la única que sabía de Tomás. Y ella me regañó con cariño, no jodas. Enrique, dale una oportunidad al amor. Eres vasco, no un cobarde de Madrid. Reí. Pero por dentro, el pánico crecía. Recordaba nuestras noches en el Cursal, besándonos bajo las luces del casino, jurándonos eternidad mientras el mar rugía su aprobación. Éramos jóvenes, libres en un país que empezaba a abrirse. Pero el fantasma del franquismo aún nos perseguía. Tomás llegó un viernes de diciembre, con el aeropuerto de Hondarribia envuelto en niebla. Lo esperé en la estación de tren de Amara, con el corazón latiendo como un tambor de la tamborrada. Cuando bajó del vagón, con una maleta raída y un abrigo largo que le daba un aire de intelectual errante, nos quedamos mirándonos como idiotas. ¿Enrique?, susurró. Y me abrazó con fuerza. Su cuerpo cálido contra el frío del norte. Olía a aeropuerto y a algo indefinible. A hogar perdido. Cenamos en un restaurante de la parte vieja, compartiendo raciones de cocochas y vino de Rioja. Hablamos de todo y de nada, de cómo San Sebastián había cambiado con el Guggenheim en Bilbao robándonos algo de brillo,
De la independencia vasca que ahora parecía un sueño lejano. De amigos comunes que habían muerto o enloquecido. Pero bajo la charla. La tía la pregunta no dicha, ¿qué hacemos ahora? Esa noche. En mi piso. Nos besamos por primera vez en 30 años. Fue torpe al principio. Como dos viejos toreros midiendo el toro. Pero pronto se volvió feroz. Desesperado. Sus manos en mi espalda. Mi boca en su cuello. Y por un momento. Fuimos de nuevo aquellos chicos de 94. Invencibles. Sin embargo, el idilio duró poco. Al tercer día. Mientras paseábamos por la playa de Ondarreta. Con el viento salado azotándonos. Tomás recibió una llamada. Su rostro se ensombreció. Es mi sobrina. De la familia en Bilbao. Colgó rápido. Pero yo vi el temblor en sus labios. Nada. ¿Tonterías? No le creí. Esa noche. Mientras dormía. Revisé su teléfono, un acto vil. Lo sé. Pero el amor envejece mal y se vuelve paranoico. Encontré mensajes de su hermana, papá está muriendo. Quiere verte antes de ir al infierno. No le digas a Enrique. Él fue el que te arruinó la vida. El mundo se me cayó a los pies. ¿Tomás me culpaba? Me odiaba en secreto por haberlo estropeado. Recordé las noches en que su padre nos amenazaba. Como Tomás me juraba que lo dejaría todo por mí. Pero al final desapareció sin una nota. ¿Había sido yo el villano en su historia? Me encerré en el baño. Ahogando sollozos en la ducha. Mientras él dormía ajeno. Al amanecer. Lo confronté. Dime la verdad. Tomás. ¿Por qué te fuiste? ¿Fue por mí? Él palideció. Como si lo hubiera abofeteado. Enrique. No. No es lo que piensas. Pero era tarde, las palabras de su hermana ardían en mi mente. Gritamos. Nos dijimos cosas que no debíamos, yo lo acusé de cobardía. Él de egoísmo por no haberlo buscado. Tú te casaste. Enrique. Tuviste una familia normal mientras yo luchaba solo en Nueva York. Lágrimas corrían por su rostro. ¿Y por el mío? Salí dando un portazo. Caminando horas por el monte Igueldo hasta que el sol se puso. Preguntándome si el amor era solo una herida que se reabre. Regresé al amanecer. Con el cuerpo entumecido por el frío y el alma hecha trizas. Tomás estaba despierto. Sentado en la cocina con una taza de café humeante. Los ojos enrojecidos como los míos. Perdóname. Murmuró sin mirarme. No debí ocultártelo. Mi padre. Está en las últimas. Cáncer. Quiere confesar algo antes de morir. Asentí. Tragando el nudo en la garganta. En San Sebastián. El orgullo vasco nos enseña a perdonar rápido. Pero el dolor es como el mar, llega en olas impredecibles. Decidimos ir a Bilbao juntos. En tren. Para enfrentar el pasado de una vez. El viaje fue silencioso. Roto solo por el traqueteo de las vías y el paisaje verde del País Vasco que desfilaba como un recuerdo borroso. Tomás me tomó la mano en un gesto. Y yo no la retiré. Te contaré todo. Enrique. Desde el principio.
Y lo hizo. Mientras el sol de invierno teñía de oro los viñedos de La Rioja. Me habló de aquella noche fatídica en el 95, su padre. Ebrio de sidra y rencor. Los había sorprendido en la cama. Me arrastró por el pelo hasta la calle, gritando que eras un demonio que me había poseído. Mi madre intervino. Pero él la golpeó también. Me metió en el coche y me llevó a un centro de recuperación en las afueras de Vitoria. Uno de esos sitios donde curaban a los maricas con electroshocks y rezos. Escuché horrorizado, en la España de los 90. El fantasma del franquismo aún operaba en las sombras. Y lugares como ese devoraban almas jóvenes. Estuve allí un mes. Enrique. Me rompieron por dentro. Cuando salí, mi padre me obligó a firmar un papel jurando que rompería contigo. Que me iría al extranjero y empezaría de cero. Me dio el dinero de mi madre y me puso en un avión. No te busqué por qué. Temía que te matara si volvía. Lágrimas rodaban por sus mejillas. Y yo lo abracé allí mismo. En el vagón vacío. Susurrando idiota con cariño. Pero el alivio duró poco, al llegar a Bilbao. La ciudad industrial con su Guggenheim reluciente como una herida moderna. Nos esperaba la familia. Su hermana. Una mujer dura llamada Marta. Nos recibió en el hospital con una mirada de acero. Tomás. Has venido. Y has traído. A él. El desprecio en su voz fue como un navajazo. El padre de Tomás yacía en una cama. Un esqueleto arrugado conectado a tubos. Con el crucifijo del rosario en la mano huesuda. Nos miró con ojos nublados. Hijo. Perdóname. Tomás se acercó. Rígido. Y yo me quedé en la puerta. Invisible como un fantasma. Escuché fragmentos, confesiones de golpes. De mentiras. De cómo había quemado las cartas que yo le enviaba. Culpándome a mí de todo. Enrique era el malo. Te corrompió. Pero yo. Yo era el monstruo. El viejo sollozó. Pidiendo absolución. Y Tomás. Con voz quebrada. Dijo, no puedo. Padre. No todavía. Salimos de allí destrozados. Y en el metro de vuelta al hotel. Tomás vomitó en un callejón. El peso de décadas aplastándolo. Esa noche. En la habitación del Hotel Euskalduna. Con vistas al Nervión Negro. Hicimos el amor por primera vez en 30 años. No fue como en la juventud. Frenético y salvaje, fue lento. Reverente. Como dos náufragos reconociendo sus cicatrices. Sus manos exploraron mi cuerpo envejecido con ternura. Y yo besé cada marca invisible que el tiempo y el dolor habían dejado en él. Te amo. Enrique. Siempre lo hice. Murmuró contra mi piel. Y yo creí. Por primera vez en años. Que el amor podía redimirnos. Pero el destino. Caprichoso como un torero en la plaza de toros de Vista Alegre. Tenía otros planes. Al día siguiente. Mientras Tomás visitaba solo a su padre por última vez. Recibí una llamada de Marta. Ven al hospital. Ahora. Hay algo que debes saber. Corrí por las calles empedradas de Bilbao. El corazón en la garganta. Temiendo lo peor.
En la habitación. El viejo había muerto esa mañana. Pero Marta me esperaba con una carpeta amarillenta en las manos. Lee esto. Enrique. Es la verdad que mi hermano nunca te contó. Eran cartas. Docenas de ellas. Que Tomás me había escrito desde Nueva York en los primeros años. Cartas de amor desesperado. Planes de regreso. Promesas de huir juntos. Pero al final de cada una. Una nota en tinta roja, quemar. Por orden de padre. No. Peor, una de las cartas era diferente. Escrita en el 96. Hablaba de un hijo. Enrique. Estoy aterrado. Descubrí que estoy embarazado. No. Espera. Es una metáfora. Pero Dios. Si pudiera, te daría todo. Pero no puedo volver. Mi padre me vigila. No. Lee bien, era una confesión. Tomás había tenido una aventura breve con una mujer en Nueva York. Por presión de su terapeuta en aquel centro de curación. Para probar que no era gay. Y de eso nació un niño. Adoptado inmediatamente por una familia católica. Lo di en adopción porque no podía criarlo solo. Y porque mi padre amenazaba con matarme si volvía con un bastardo. El suelo se abrió bajo mis pies. ¿Un hijo? Tomás. Mi Tomás. ¿Había ocultado eso durante 30 años? Marta me miró con lástima. Él te lo iba a decir pronto. Pero mi padre lo supo todo. Y lo usó para controlarlo. Si vuelves con ese maricón. El niño muere. Salí tambaleándome. El mundo girando como en una resaca de calimocho. ¿Cómo podía mirarlo a los ojos ahora? ¿Era yo solo un capítulo fallido en su vida? ¿Un error que había engendrado secretos? Cuando Tomás regresó al hotel. Lo enfrenté con las cartas en la mano. Dime que no es verdad. Un hijo. Tomás. ¿Y me lo ocultas? Su rostro se descompuso. Enrique. Por favor. Fue un error. Una violación disfrazada de terapia. Lo di porque no tenía opción. Gritamos de nuevo. Peor que antes, le eché en cara su cobardía. Él me acusó de no entender el terror de aquellos años. Tú tenías tu vida cómoda en San Sebastián. Casado y fingiendo. Yo luchaba por sobrevivir. Rompió un vaso contra la pared. Y yo salí corriendo. Jurando no volver. Pasé la noche en un bar de casco viejo. Ahogando el dolor en sidra y conversaciones con extraños. Un viejo pescador me contó historias de balleneros vascos. De amores perdidos en el mar. Y por un momento. Envidié su simplicidad. Al alba. Regresé al hotel. Pero Tomás se había ido. Una nota en la mesita, lo siento. No mereces esto. Vuelve a tu vida. Enrique. Te amo. Pero soy un desastre. El tren de vuelta a San Sebastián fue un infierno. Miraba por la ventana. Viendo mi reflejo en el vidrio, un hombre roto. Con el peso de los secretos ajenos. ¿Cómo había llegado a esto? El reencuentro soñado se había convertido en una pesadilla de traiciones y medias verdades. Y lo peor, una parte de mí lo echaba de menos. Con un hambre que el tiempo no sacia.
Los días siguientes en San Sebastián fueron un borrón de rutina forzada. Me levantaba al amanecer para caminar por el peine del viento. Esas esculturas de Chillida que se clavan en las rocas como mis pensamientos en la carne. El mar rugía furioso. Como si supiera de mi tormenta interna. Intenté llamar a Tomás. Pero su teléfono iba directo al buzón, envié mensajes que se perdían en el éter digital. Ecos de un amor que se desvanecía. Mi hermana vino a visitarme. Trayendo empanadas de atún y consejos no solicitados. Eres un idiota. Enrique. El amor no es perfecto, es vasco. Terco y lleno de espinas. Lucha por él. ¿Pero cómo luchar contra un fantasma con un hijo secreto? Una semana después. El destino, o quizás el orgullo herido, me jugó otra mala pasada. Recibí un paquete en el correo, una caja de cartón. Sin remitente. Con matasellos de Nueva York. Dentro. Las cartas que Marta me había dado. Junto con una foto Polaroid descolorida, Tomás joven. Con una mujer desconocida. Y en sus brazos un bebé envuelto en una manta azul. Al reverso. Una nota en su letra, su nombre es Javier. Como mi amor perdido. Lo adopté de vuelta hace 10 años. Cuando encontré fuerzas. No te lo dije porque temía perderte de nuevo. Perdóname. El corazón me estalló en el pecho. ¿Adoptado de vuelta? Tomás había recuperado a ese niño. Ahora un hombre de casi 30 años. ¿Y lo había criado solo en Brooklyn? Llamé a mi sobrina en Barcelona. Desesperado por pistas. Tío. Tomás me contó todo antes de irse. Vive con su hijo ahora. Javier. Es un buen chico. Artista o algo así. Dijo que volvería cuando estuviera listo. Colgué. Abrumado. No era solo un secreto, era una vida paralela que Tomás había construido sin mí. Un acto de redención que yo, en mi egoísmo, no había visto venir. Me senté en el balcón, mirando la bahía de la Concha plateada bajo la luna. Y lloré como no lo hacía desde la muerte de mi madre. ¿Por qué el amor siempre venía con facturas pendientes? Decidí no esperarlo. Compré un billete a Nueva York. Usando mis ahorros de años dando clases de historia en el instituto local. Voy a cerrar este capítulo. Sea como sea. Le dije a mi reflejo en el espejo del aeropuerto. El vuelo fue eterno. Cruzando el Atlántico con turbulencias que reflejaban mi alma. Al aterrizar en JFK. El frío de diciembre me golpeó como un reproche, Nueva York era un caos de luces y prisa. Tan opuesto a la serenidad vasca que me dolió el alma. Alquilé un taxi hasta Brooklyn. Un barrio de calles empedradas y grafitis coloridos. Donde el español se mezclaba con el inglés en un tango urbano. Encontré su apartamento en un edificio de ladrillo rojo en Williamsburg. Con vistas al East River. Toqué el timbre con manos temblorosas. Y fue Javier quien abrió la puerta, alto. Con los ojos verdes de su padre y una sonrisa tímida. ¿Enrique? Papá me habló de ti. Me invitó a pasar. Y allí estaba Tomás. En la cocina diminuta. Removiendo un paella improvisada con arroz de supermercado. Dios. Enrique. ¿Qué haces aquí? Su voz era un susurro. Mezcla de alegría y pánico. Nos sentamos en el salón.
Rodeados de libros en español y dibujos abstractos de Javier, el chico era pintor. Con un taller en el sótano. Tomás explicó todo, cómo. En el 2010. Rastreó al niño a través de agencias de adopción. Cómo lo recuperó legalmente y lo crió como a un hijo propio. Contándole la verdad sobre su orientación cuando Javier tenía 16. No fue fácil. Javier me odió al principio. Por abandonarlo, de bebé. Pero lo superamos. Es mi milagro. ¿Enrique? Javier asintió. Con una madurez que me avergonzó. Papá te ama. De verdad. Me lo ha dicho 1000 veces. Dale una oportunidad. Hablamos hasta la medianoche. Bebiendo vino californiano que Tomás guardaba para ocasiones especiales. Le conté mi propia culpa, cómo. Después de su desaparición. Me hundí en la depresión. Como mi matrimonio con Carmen fue un pacto de silencio mutuo. Como Miguel. Mi hijo. Me rechazaba por ser gay. Llamándome el que destruyó la familia. Tomás me escuchó. Tomándome la mano. Somos supervivientes. Enrique. La España de los 90 nos masticó y escupió. Pero aquí estamos. Enteros a medias. Javier se excusó discretamente. Dejándonos solos. Esa noche. En su cama estrecha. Nos amamos de nuevo. Pero esta vez con la honestidad de los viejos. Susurramos promesas rotas y nuevas, de no más secretos. De enfrentar a nuestras familias juntos. Vuelve conmigo a San Sebastián. Le rogué al amanecer. ¿O ven tú? Pero no me dejes solo otra vez. Él sonrió. Besándome la frente. Lo intentaré. Por nosotros. Pero el cao trao. Como en una zarzuela vasca. Llegó inesperado. 2 días después. Mientras paseábamos por el puente de Brooklyn, ese coloso de acero que une islas de sueños. Tomás recibió una llamada de Marta. El testamento de papá. Te deja todo. Pero con una condición, que renuncies a Enrique públicamente. O el dinero va a la iglesia. Era el último golpe del viejo falangista, desde la tumba. Intentaba separarnos. Tomás colgó. Pálido como un fantasma. No lo haré. Pero. Javier necesita ese dinero para su exposición en una galería. Es su sueño. El conflicto me desgarró. ¿Podía pedirle que sacrificara el futuro de su hijo por un amor viejo? Caminamos en silencio. El viento del río azotándonos. Elige. Tomás. Tu familia o yo. Fue cruel. Lo sé. Pero el dolor nos vuelve egoístas. Él se detuvo. Mirándome con ojos que brillaban de lágrimas. No es una elección. Enrique. Tú eres mi familia. Pero Javier. No terminó la frase. Esa noche. Discutimos ferozmente, le acusé de usar al chico como excusa para no comprometerse. Él me llamó celoso y amargado. Javier intervino. Gritando, basta. Papá. Toma el dinero si quieres. Pero no por mí. Yo elijo la felicidad. No la herencia de un abuelo que nos odiaba. El clímax estalló al día siguiente.
En una tormenta de nieve que cubría Brooklyn de blanco. Tomás. En un arrebato. Llamó a Marta y rechazó todo. ¡Qué mal testamento! Prefiero ser pobre con Enrique que rico sin él. Pero en el calor del momento. Confesó algo más, y dile a la familia que Javier no es solo mi hijo adoptivo. Es el hijo de mi carne. Nacido de un error que me salvó. Colgó. Y se volvió hacia mí. Esperando mi veredicto. Yo. Con el corazón en llamas. Lo abracé. Eres un loco. Tomás. Pero eres mi loco. Sin embargo, la traición no vino de él, sino de mí. En un momento de debilidad, llamé a mi hijo Miguel desde un teléfono público, contándole todo, mi amor por Tomás. El reencuentro. ¿El secreto? Papá. Eres un enfermo. Me espetó. Mamá murió por tu culpa. Fingiendo ser normal. Colgó. Y supe que lo había perdido para siempre. Tomás me encontró llorando en la nieve. Y me llevó a casa, donde Javier nos preparó chocolate caliente. Las familias se rompen y se rehacen, dijo el chico. Como las olas en tu playa vasca. Regresamos a San Sebastián juntos. Los tres, Tomás, Javier y yo. En un vuelo que olía a promesas y a miedo. Javier se enamoró de la ciudad al instante, es como un sueño húmedo arquitectónico. ¿Bromeó? Skateboard en mano. Dibujando la silueta del monte Urgul desde el funicular de Igueldo. Instalamos a Tomás en mi piso. Y Javier en el sofá cama. Mientras planeábamos, él buscaría trabajo como profesor. Javier una beca de arte en Bilbao. La vida parecía alinearse. Como las estrellas en una noche clara del Cantábrico. Pero los conflictos no se disipan como la niebla matutina, se enquistan. Mi hermana organizó una cena familiar para reintegrar a Tomás. En su casa de las Arte. Con menús vascos tradicionales, marmitaco y queso idiazábal. Miguel apareció. A regañadientes. Con su esposa y mi nieta pequeña. El aire se cargó de tensión desde el principio, mi hijo me miró como a un extraño. Y cuando Tomás le tendió la mano, la ignoró. Así que tú eres el famoso amor perdido. Dijo con sorna. Papá nos arruinó la vida por ti. Las palabras cayeron como plomo. Y yo me encogí. Recordando las noches en que Carmen lloraba por mi frialdad. La discusión estalló durante el postre. Miguel acusó a Tomás de ser un parásito americano que volvía a chupar sangre familiar. Tomás. Con su orgullo vasco inflamado. Replicó, tu padre me salvó la vida. ¿Chico? Sin él. Estaría muerto en una zanja de Vitoria. Javier intervino. Defendiendo a su padre con una pasión que me conmovió. Pero Miguel lo llamó el bastardo secreto. Fue el detonante, yo me levanté. Gritando, basta. Miguel. Te di vida. Pero no te di odio. Si no puedes aceptarme. Vete. Salió dando un portazo. Con su familia a rastras. Dejando un silencio roto solo por el llanto de mi nieta. Esa noche, Tomás y yo nos sentamos en la playa de la Concha. Con Javier dormido en casa. El mar estaba en calma. Reflejando las luces de la ciudad como estrellas caídas.
Lo perdí todo por ti. Le dije. Amargo. Pero gané algo mejor. Él me besó. Salado por las lágrimas. No lo perdiste. Solo se transformó. Hablamos de nuestras heridas, de cómo el rechazo de Miguel me hacía cuestionar mi paternidad. De cómo el pasado de Tomás lo perseguía en pesadillas de electroshocks. Javier. Al enterarse al día siguiente. Nos sorprendió, llamaré a mi abuelo biológico si queréis. Quizás cierre círculos. Pero Tomás negó, no. Hijo. Algunos fantasmas deben quedarse enterrados. El verdadero Cao Trao llegó en Semana Santa. Con la tamborrada resonando en las calles. Tomás. Nostálgico. Insistió en participar. Disfrazados de tamborileros. Marchando por el bulevar al ritmo de tambores que ahogaban nuestros demonios. Pero en medio de la multitud. Un hombre mayor se acercó, el primo de Tomás. Aquel que lo acogió en Nueva York. Tomás. ¿Has oído? Tu hermana Marta. Se suicidó anoche. El mundo se detuvo. Marta. La dura Marta. Que nos había recibido con desprecio en Bilbao. Había acabado con todo tras leer el testamento rechazado. Una nota, perdí a mi padre y a mi hermano por un amor que no entiendo. Que Dios me perdone. Tomás se derrumbó en la acera. Sollozando entre el estruendo de los tambores. Javier y yo lo llevamos a casa. Donde pasó días en cama. Culpándose, ¿y si mi rechazo la empujó? ¿Y si el odio familiar es contagioso? Intenté consolarlo. Recordándole que Marta había elegido su veneno. Pero el guilt lo devoraba. Yo. En secreto. Me enfurecí con el destino. ¿Por qué el amor siempre cobraba peaje en inocentes? Llamé a Miguel. En un último intento, tu tía se mató. Por rencores viejos. No repitas sus errores. Él colgó. Pero 2 días después. Apareció en mi puerta. Con ojos rojos. Papá. Lo siento. Mamá me dijo antes de morir que te amaba. A su manera. Y que Tomás era parte de ti. Nos abrazamos. Torpemente. Y por primera vez. Vi en él no odio. Sino miedo. La reconciliación fue lenta. Como el pincho que se saborea. Miguel conoció a Tomás en una cena neutral. En un bar de pinchos en el mercado de la Brecha. Hablaron de fútbol, el Athletic contra el Real. De la independencia vasca. Y poco a poco. De verdades duras. Fui un cabrón. Tomás. Papá sufrió por mi culpa. Tomás sonrió, todos sufrimos. Pero el perdón es el mejor chacoli, amargo al principio. Dulce después. Javier pintó un retrato de nosotros 4, Miguel. Su esposa. La niña y nosotros. Que colgué en la sala como un talismán. El clímax emocional llegó en verano. En la playa de la Concha al atardecer. El marco de nuestro reencuentro soñado. Organizamos una ceremonia privada, quemamos las cartas viejas en una fogata pequeña. Liberando humo al cielo vasco. Tomás leyó un poema de Gabriel Celaya, todo está lejos. Pero todo es cercano / diagonal como en la sed de la mañana. Javier tocó la chalaparta. Y Miguel trajo a la niña.
que corría riendo por la arena. Esto es familia, dijo Tomás, tomándome la mano. Yo asentí, con el corazón pleno por primera vez. No fue un final de cuento, la vida sigue con sus tormentas. Tomás extraña Nueva York a veces. Javier lucha por su arte en un país ajeno. Y Miguel aún tropieza con palabras amables. Pero nos tenemos. En esta San Sebastián de mares furiosos y amores tenaces. El amor gay. En la España que nos vio nacer en cadenas. Es un acto de rebeldía humanista, no perfecto. Pero profundamente nuestro. Y en las noches. Cuando Tomás duerme a mi lado. Susurro al vacío, gracias por volver. Mi perdido. Somos eternos.